lupa subscribe dan tekan tanda loncengnya, like, komen, dan subscribe, tekan tanda loncengnya, like, dan komen. Bia disonok, bia dicopak dalam, bia dunsanak awak, bia dunsanak urang, bia. Bia kamanakan awak atau kamanakan urang, nan talabiah-labiah ka gadih-gadih jo nan bujang-bujang. Jo kalau nan gadih-gadih nan kito pandang, lah suko mamakai baju nan serang tenjang, lah mamakai awai lah tasingkok pinggang, basirawa pensil lah badorok jarang. Oh, kalau nan bujang, nan ka kito bilang, jo kaki-kaki kini lah bagalang. Jo talingo-talingo lah mamakai subang, rambuik lah marato pulo nan panjang. Itam lah batolok pirang, lah sarupo bana jo bulu musang, ado lah bantuak nan ka ilalang, ado lah bantuak di baruak tanah. Itu tandonyo lah bantuak sabanyak pasang, lah Sumatera Barat, di Ampai, di Kampuang Gadang. Balun baralek, lah tu lah kunang bari. Sakian dahulu di kami baduo. Elah sabagai nan disambuangan, diulai nan lah putiah tago. Dari langik sabilang nan kaduo, sabagai tamunyo pado lah malam nangko. Itu nan iyo ka bamain lah malam nangko, lalai tapi tak datang, tapi lah tibo. Ding, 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 oh. Ding, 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 oh. Lai, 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 kami bukanlah si Damlai. Lai, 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 panggilan kami lah si Damlai. Oh. Nenek kami lah dio barikan nasi dan lah dio nan jamu. Kasapatah judul. Dek urang balambar katintang di dalam lakolam. Maha palam campur garam mati lah mani. Urang balambar katintang di ateh laparan. Lampu mati. Tigo pupu. Sangka burung. Balambar katintang di dalam lakolam. Angek kapalo. Aman damai. Mandi di sumur. Rata-rata. Kalau masiak mandi, baso India jo Minang sadalam sama. Baso India jo Minang sama-sama ragam. Ampia saroman bakecek ari kau. Walaupun hari hujan, tapi urang labiah tahan. Urang labiah tahan. Wah. Salam. Iyo, iyo. Jadi, kalau di Langkisau tadi, Irama Cino ado. Irama Cino ado. Nama Japang ado pulo. Itu kalau urang Japang. Kalau iyo sudah barapi, pernah di India mambuek filem. Apo judul? Kalau di India mambuek filem tu judulnyo Mahabharata. Mahabharata, sutradara? Bakawan jo Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan tu sapak jo amak jo. Sapak jo amak? Amak kan polisi, apak polisi. Jadi pandai bahasa India. Jadi pandai bahasa India. Pulang Sumatera Barat. Iyo. Manga di Sumatera Barat? Di India mambuek filem judulnyo Mahabharata. Mahabharata. Di Sumatera Barat mambuek filem. Judulnyo? Mahabareh. Sapak Mahabareh. Bareh salok. Jadi bahasa India tu, "Arre, arre, tu mere chane wale wale, karike, karike, a, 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 a." Ha, apo arti itu? Tak ado. Jadi bahasa India tu pakai ini. Kalau bahasa India tu pakai ini. Bahasa India tu macam-macam. Tagantuang dek Tuan Kapur kah atau Shah Rukh Khan kah? Kalau Shah Rukh Khan? Kalau Shah Rukh Khan tu pakai, "Arre, arre, tu mere chane, hujan labek, elah, menicik, nicik." Ha, apo arti itu? Hujan labek, menicik, nicik. Itu lah menicik, itu. Ha, itu pakai E. Pakai E. Ha, kalau snack nan bulek-bulek? Buah-buahan bahasa India. Bahasa India. Bara kalam campua garam, manih, manih, masam, eh. Masam, eh. Itu bahasa India. Bahasa India. Ha, kalau snack nan bulek-bulek? Arre, arre, oh, onde, onde, bulek, bulek, eh. Ha, itu apo sajo di channel TV? Arre, tu mere chane, lakak ande, atok ande, ni. Ha, India tu kurang pernah. Kurang pernah. Kalau anak gadih-gadih di kasmaran. Yo. Kalau lagi kasmaran. Kasmaran. Ai tu mere paciwe baresen ang kalam-kalam he. Ha, tapi kalau indik-indik senang cakak. Ai tu mere mangarumeh mabicik-bicik. Ha, tapi kalau sawah. Kalau Tuan Takur? Hah? Kalau Tuan Takur? Kalau Tuan Takur tu banyak pakai lam. Pakai lam. Contoh? Ah, contoh buah-buahan. Buah-buahan. Api nyerang. Ha, api nyarang. Kalau kito basalawat? Batanda. Indak tahu istilah tu. Alah, wah, alah. Ha, kalau urang sakik paruik? Atu mere makan bare ka sungai mahadam. Ha, mahadam. Kalau urang Tanjuang Samua? Ai tabana. Ha, tabana. Ha, kalau pupuak? Pupuak. Si ayam. Ha, sangkar burung. Sangkar banda. Ha, itu bahasa India. India tu banyak. Banyak. Jadi, apo lanjut, eh? Itu taruih. Taruih. Oh, kapado nan diulang kisah, onde urang nan bari banamo. Lah iramanyo dangdut, iko bana namonyo. Lai nak kami nyo bari sapatah nan jodoh. Bang SMS siapa ini, Bang? Bang pesannya pakai sayang-sayang. Nampaknya dari pacar abang, Bang nanti HP isi ka bawah kandang. Bang, ayo jawab tanyaku abang, Bang nanti HP ini ku tendang. Bang, ayo jujur saja dong abang, Bang pesannya sangat-sangat panjang. Kalau barasilat lidah memang abang rajanya. Sudah tahu salah masih saja berkilah. Orang salah kirimlah, orang salah pencetlah, orang salah miskol lah, orang salah sambunglah. Sekarang HP Iro yang pegang, kalau yo tidak mau nanti HP ku tendang. Karena le HP abang elok untuak pamungkang. Saja abang ba-HP bajalan maengkang-maengkang. Saja abang ba-HP lubang iduang lah kambang-kambang. Saja abang pakai HP urang rumah lah tiok simpang. Saja abang ba-HP mato lah di karanjang. Kadang abang ba-HP batelpon bini urang. Bagitu nan nyo bana lah dek ba-HP gadang. Saja abang ba-HP namun sa untuak pamungkang. Karena HP abang sagadang lah dek nyo tongkang. Kadang dari HP abang sagadang batang pisang. Karena HP abang elok lah kami tendang. Itu jo irama Minang dalam basilawak dulang. Elah basilawak dek nyo talam pado malam nan sikarang. ado bana nan bujang-bujang. Ado pulo nan gapuak-gapuak, ado pulo kuruih gadang. Ado nan pakai lah kain saruang, ado mamakai lah kain panjang. Ado datang makai sipatu, ado batarompa Japang. Ado nan lai malah makai cincin, ado nan malah makai galang. Ado datang ba-Honda Vario, ado lai ba-Honda Japang. Lah samo lah berhadir mandanga silawan dulang. Ado duduak ayo di taman, ado duduak di tangah jalan. Lai ado maota-ota, duduak-duduak lah di simpang. Iyo kini lah jadi lah dirasonyo lah dari kami nan baduo. Dari sinan lai barati, lai ko lah de namonyo. Jaleh lah karambahnyo. Pandai bajikia tarabih di dado. Kapado laki saurang bari namo, tolonglah sanduang satu jaiko. Kami baduo nan lah pandai pulo, tatapi dulang jo dulang kapalo. Elai nan di mano balulu juo. Alah den cubo basilawak, dulang ko mama elah sambuik. Sigala buak dek batang, sigala buak lah urek basawah, putuih lah manjulai. Irek perak lah kulambu perak. Batarai indak lah batamu indak, ko mama elah dapek kaba lah di senggol oto. Batarai indak batamu indak, nenek lah dapek kaba lah tatangguak jo jatuah. Sigala buak dek batang, sigala buak lah urek basawah, putuih lah manjulai. Lah den katokan lai kan lah mandi kanduang, dagang di rantau jadilah sopir bajai. Oto baranti di Biaro. Salamo iduik lah ditampuah angok, pamama elah mati jo kayu alun den juo. Lah urek basawah, putuih lah manjulai, lah den Irama rang Minang lah di ayun santai. Elai ado lah gara-gara panyodan lah kato-kato. Nan dek alah iyo lah babini ado bana pituahnyo. Dek pantarian lah kini iyo indak lah dek nyo ado. Elek ka pulang ka rumah mandi, mandi alah mandi anggo. Dapek iyo gara-gara lah dari tukang nan curito. Awak buruak kini lah bangki rokok baganti jo daun anau. Ai, Rasulullah. Iduik di tangah dusun, rumah balampu lah indak baminyak. Pagi turun ka ladang, ai, siang turun ka sawah. Malam tamu lewat, rumah teh pinang lah dimaso dulu. Malam tamu lewat, rumah teh pinang lah dimaso dulu. Ai, bilo anak manangih, hatiku raso ibo. Takenang maso dulu, samaso amak alun jadi jando. Takenang maso dulu, samaso ayah dek lagi ado. Lah nak lah dicari gantinyo, hati ko ralang nian. Anak lagi manginyang, rumah lun tahu salah dan benar. Anak lagi manginyang, rumah lun tahu salah dan benar. Mamintaklah kapado Tuhan, tabahkan hati kami. Manjalang anak gadang, rumah mintak murah dan rezeki. Manjalang anak gadang di Siroja, amak mandapek laki. Kok indak dek toke jawi, paliang di bawah dek toke padi. Kok indak nan bujang-bujang, bia nan gaek nan ompong gigi. Eh, bialah dinyo gaek tu, amak lai asa lai banyak pitih. Oh, buliah satiok ari kito nde bali nde induak jawi. Itu bana lah hiburan kami nan baru. Karano dunsanak lah di rantau, lai pulang lah ka kampuangnyo. Saudari perantauan nan lai pulangnyo dek basamo. Aduh, perantau lah dinyo dumai Pakanbaru ado pulo. Ado dari lah di Palembang, dari Batam ado pulo. Lah ditunggu ditambah di malam nako. Karano tu pun ado tambah, ka beres sajo. Eh, karano dunsanak nan di Lintau, banyak perantau ne samparono. Talabiah-labiah bana perantau ka seberang kono. Yaitu perantau pulau jauah atau di daerah Jawa. Di daerah Jawa bamacam ragam tampek tingganyo. Ado tingga di Cileunyi, di Cilegon manyalek pulo. Ado tingga di Ciputat, Cibubur, Cipayung, Cilontong, Ciayam, nan mungkin ado. Ado tingga di Ciambar, Cimasin, Cipahit manyalek pulo. Ado tingga di Ciberem, Cijantung, Cidahu, Ciati mungkin ado. Bahkan ado di Tanjung Priok, Tanjung Talenang ado pulo. Ado tingga di Kalimalang, Kali Codong mungkin ado. Ado tingga di Kali Cibro, Kali Marando manyalek juo. Oh, saiki yang Oh, jo lali pie-pie, oh, jo lali lah pie-pie, urang kelem. Oh, indak bakolor, indak opo-opo. Oh, saiki ya, Mas. Nandi-nandian. Sakai-sakai cawi kok ka Mas lampang, lampang maun. Aduh, Nyai. Aduh, aduh, Kang Mas, kok lampang, lampang maun. Rakukut, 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 rakukut. Mingkar, mingkur, gunjang ganjing, Raden Sontoloyo prajurit Cikono. Raden Sulakete, tiang pundi kok Kang Mas, tiang listrik, oh, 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 oh. Itu irama nan kene nan kono. Kalau di Sinar Barapi tadi, irama Cino, bahaso Cino. Yo, bahaso Arab. Tapi kalau awak Jawa sajo lah. Kalau bahaso Jawa Abu Ali. Kalau turun dulu ko bahaso Jawa nyo, eh. Apo? Mudun sek. Artinyo turun dulu, Pak. Oh. Kok terlalu tinggi sampai, Pak. Jawa, bahaso Jawa. Mudun sek. Nah, ado jo nah. Ado jo, eh. Ado jo. Kalau awak makan, mangan sek. Oh. Nah, mangan. Atau dahar bahaso halus, eh. Oh, dahar, dahar, ya. Dahar. Oh, dahar. Itu. Nah, apo bahaso, eh? Ayo, cubo lah. Apo bahaso ni? Kalau bahaso Japang, anu ahli juo bahaso Japang. Apo tu? Gak karis ketek. Ah, karis. Bahangguan. Contoh. Contoh, urang manaiaki Honda, jo bahaso Japang. Iyo. Hai, Suzuki Smash Kudaki. Hai. Bahaso Japang. Bahaso Japang. Kalau di awak gua, cubo ado nak barago, ha, iyo. Bahaso Japang. Bahaso Japang. Iyo. Nakamura. Hai. Eh, murah. Iyo. Dak barago, iyo. Ah, tu. Kalau pesawat mendarat dari pucuk kayu, sesuai. Ah, tu. Eh, kurasa tak ada. Hai. Ada, ada. Iyo, tu. Tu Japang. Tu Japang. Ah, kalau bahaso Malay. Bahaso Cino, bahaso Cakra bisa pulo tadi. Iyo. Tapi kito bisa pulo. Bisa. Macam mana hanya tapi rawi. Ado bahaso Cino. Bahaso Cino. Ayo. Hanya aku rasa kurang-kurang, ha. Mancari anak gadih di Pantai Bali. Ah, di Pantai Bali. Di Pantai Bali. Bahaso Cino. Bahaso Cino nyo. Bahaso Cino nyo. Ayo. Ah, siapa di bawah? Ah, siapa di bawah? Ah, iyo. Ambo. Ayo. Ai, nyari cium paman. Aduh. Itu berak. Ah, balai. Alah. Iyolah jadi dahulu dari kami lah baru. Malabihi ancak-ancak jo mangurangi sio-sio. Eh, kalau untuak bujang marando, spesial iramanyo. Untuak nan sasudah iko nan jumlo lai dapek jodoh. Lai sakurang lai kurangnyo jando lai baranak duo. Ayo tapaso di mari gak sapatah lah jodoh. Eh, kini belo malari kawan lai sa Allah lah ambo tundo. Oh, pasanang malah hati pasajuak lah kiro-kiro. Dengar andi lah mulia dahulu punyo lah karajo. Iyo, ai, dangakan bana. Lah dibubuhnyo dek basamo. Dibari kandak nan mudo-mudo. Hai, mudo-mudo. Irama Minang iko namonyo. Andi mulia punyo karajo, tapi nan tuo jangan salah tarimo. Tapi bagi nan tuo-tuo jangan manggari lah sasungguahnyo. Iko paisi kandak nan mudo, talabiah bana lagi marando. Kalau dibari irama nangko, sasudah iko mandapek jodoh. Lah indak bakayu, jadang di kapiang. Asa lai dapek urang nan cinto. Alah gasiang tingkurak, namonyo gasiang. Hai, namonyo gasiang. Alah namo den suruah den nai sirayo. Ka den papek, ka den paduo, ka den patigo si batang padi. Ka den pasasek, ka den pagilo, ka den putuih lah sirangkai hati. Gasiang batali jo kain kapan dipatang kami malam Jumaik. Gasiang tangkurak nan den nyanyikan, putuih lah gasiang, putuih mak ripai. Kipek-kipek di Pariaman, lah banyak mambaliang lah di kinari. Bahkan di kipek, bahkan di angan, bahkan di tundo nan jando-jando datang kamari. Denai nak api, denai nak untuang, denai nak baru labiah lah duo. Denai nak ati, denai nak jantuang, nak kasih sayang sini tiduo. Kipek-kipek di Pariaman, lah baliang-baliang lah di kinari. Makan di kipek, makan di angan, makan di tundo, nan tuo-tuo datang kamari. Alah gasiang tingkurak, namonyo gasiang, namonyo gasiang. Alah namo den suruah den nai sirayo. Alah namo den suruah den nai sirayo. Limo puruik jo limo kambiang, nan katigo jo limo lunggo. Eh, ko ndak manuruik mamanjek dindiang, tu indak namuah den elok jo oto puso. Alah gasiang tingkurak, namonyo gasiang, namonyo gasiang. Eweng, weng, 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 weng. Ah, tu isi kanak mudo. Ah, tu isi kanak mudo. Yo, yo, yo. Kalau Pak Dukun sadang bakarajo, ado irigasi tu, di Laya Ayu namo tu, eh. Ah, di situ lopek. Ah, uncang datang lopek, wah. Tahu dia, dia. Kadang-kadang tu, sekarang tu, Bang. Kadang-kadang merinding, Bang. Merinding. Ado pantun gasiang anu mustajab, tapi dia lucu nang mudo-mudo, dan masih di Jomblo marando, eh. Nak dapek jodoh sasudah iko, apo lagi doa dek laki samo duo? Ah, cubo. Hai, surang taguak-taguak dek bini. Apo? Apo lai dek awak? Apo? Sadangkan nan buruak-buruak dek bini. Ha. Apo lai cogah ka rupo awak? Nak duo pantun serial. Ah, ikut tigo banyak nah. Ah, banyak nah. Ah, tu nan duo ke? Duo tu lah, Pak. Hai, doa, apo nunjuak bulan jo matoari? Apo? Asa banyak tu ni, duit mangapo ni bujang-bujang jo bini? Ah, mujarab. Alah tu. Alah, ni dah. Panjang nah, bedo. Yolah, jadi dahulu dari kami lah baduo. Dirantang namo panjang, mangarik susunan nan tutu. Kini tolong nan lah bari lai jo bungo dari agamo. Maklum iyo pinonton banyak nan tuo rami nan mudo. Maklum dunsanak lah nan di Lintau, ahli tarikat lah dinyo pulo. Iyo lai nak kami bari sapatah lah dulu. Iyo jo sirul asmara indak jadi doh apo-apo. Oh, pasanang hati di dalam dado lai ka buliah pintak jo pinto. Lah guru agamo lah iko lah dio. Lah jo pantun surau ka jadi juo. Lai anak, lai ayah, turun 10 ko mati satu, lai tingga sambilan. Mati satu, lah tingga sambilan. Kalau lah bapisah nyawa jo tubuah, tangan urang lipek di ateh badan. Tangan urang lipek di ateh badan. Oh, anak lah ayah, turun sambilan, kok mati satu, lah tingga salapan. Kok mati satu, tingga salapan. Lai tangan urang lipek, oh, di ateh badan, urang cabiakan si kain kapan, urang cabiakan si kain kapan. Lai kalau lah jaleh, tingga salapan. Kok mati satu, lah tingga lah tujuah. Kok mati satu, lah tingga lah tujuah. Badan lah babungkuih jo kain kapan, karang lah diantak ka dalam kubua, ka urang antak ka dalam kubua. Oh, kalau lah jaleh, tingganyo tujuah, kok mati satu, lah tingga lah anam, kok mati satu, tingga lah anam. Lai maik maherang di dalam kubua, kok tak baramal bakalam-kalam, kok tak baramal bakalam-kalam. Kalau lah jaleh, tingganyo anam, kok mati satu, lah tingga lah limo. Kok mati satu, lah tingga lah limo. Oh, di dalam kubua badindiang papan, Mungkar dan Nakir datang batanyo, hai malaikat datang baduo. Bakini lah jaleh, tingganyo limo, kok mati satu, lah tingga lah empat, kok mati satu, tingga lah empat. Lai Mungkar dan Nakir datang batanyo. Oh, hidup di dunia lai iko solat, hidup di dunia lai iko solat. Lai kalau lah jaleh, tingganyo empat. Ai, kok mati satu, lah tingga lah tigo. Kok mati satu, lah tingga lah tigo. Salamo di dunia, kalau tak solat, mati balambin ka dalam narako, lai mati balambin ka dalam narako. Bakini lah ka nan mudo. Kalau nan mudo-mudo, oi ko saleronyo, buliah nak kami bari, agak sapatah lah jodoh. Danga lah dekan bana, alah dari kami lah iyo baduo. Sakitnya tu di sini, di dalam hatiku. Sakitnya tu di sini, di telapak tanganku. Sakitnya tu di sini, di dalam hatiku. Sakitnya tu di sini, kau minum kopiku. Sakit, sakit, sakitnya tu di sini. Ah, sakitnya tu di sini, di telapak kakiku. Sakitnya tu di sini, kau kijuk mertuaku. Sakitnya tu di sini, kau keruk hai dompetku. Sakitnya tu di sini, di dalam hatiku. Sakit, oh sakit. Alah nan bujang alun dapek bini. Pacah paralon di sawah baliak, pacah dek anak Sungai Karinggiang. Sajak manonton dunia tabaliak. Apak-apak lah banyak mancuci piriang.